Selâm aleyküm, ürmetli seyirciler! Bu UA TV, studiyada Ukraina haberleri. Bugün mayısnıñ onı, cuma künü. İnsanlarnı degil, çiçeklerni oturtıñız. Kıyivde Rusiyede qanunsız sürette mahküm etilgen Ukraina rejissörı Oleg Sentsovğa qol tutmaq içün aktsiya ötkerildi. Paytahtnıñ merkezinde ukrain yazıcıları, aktörlar, çalğıcılar ve uquq qoruyıcılar çiçekler saçtı ve yanlarında Kreml mabüsleriniñ adlarınen plakatlar qoydı. Aktsiyada rejissör Ahtem Seytablayev, çalğıcı Andrey Hlıvnük, yazıcı Andriy Kurkov ve digerleri iştirak etti. Teşkilâtçılarnıñ malümatına köre, Rusiye Federatsiyası ve işğal etilgen Qırımda 98 ukrain siyasiy mabüsi tutula ve daa tahminen 120 arbiy esir ve vatandaş reineleri Donbassnıñ işğal etilgen bölgelerinde. Ці квіти називаються кани. Bu çiçeklerniñ adı Kan. Menimce, bu ğayet timsaliydir, çünki Oleg Sentsov kinorejissör ve o çekiş meydanlarında olmalı. Ve men oña Kanğa barıp öz mukâfatını almağa tileyim. Кожна квітка, бачите, має табличку. Er bir çiçekniñ plakatı bar, anda şimdi Kreml apishanelerde tutulğan semetdeşlerimizniñ adları yazılğan. Aktsiyanıñ esas maqsadı, bu meselelerge diqqat celp etmege, olarnı unutmamaq, olarnıñ tezden azat etilmesi oğrunda er şeyni yapmaq. Tamam beş yıl evelsi Aqmescitte Rusiye quvetçileri kinorejissörı ve yazıcı Oleg Sentsovnı tutıp aldı. O, sahte delillernen terror eylemini azırlağanında qabaatlanıldı. Ukraina öz qabaatını tanımadı ve 20 yıl apis cezasına mahküm etildi. Oleg Sentsov Aqmescitte eviniñ yanında yaqalanıldı. O zaman Qırımda endi sahte referendum ötkerildi ve Rusiye yarımadanı öz nezareti astına keçirgen edi. Rejissörni terrorcılıqta qabaatladılar, iskencelernen qorqutıp, Lenin abidesini patlatmağa istegenini boynuna alğanını istediler. Sentsov qabaatını tanımadı. Bu dava sahte ve uydurma olğanını tüşünem. Bizni apiske taşlap, bu rejim öz soñunı yaqınlaştıra. Bu mahkemede Aleksandr Kolçenkonıñ çıqışı. Oleg Sentsov ve Gennadiy Afanasyev ile beraber o Maydanğa qol tuttı. Afanasyev ve daa bir ukrain Yuriy Soloşenko 2016 senesi iyün ayında azat etildi. Olarnı eki odessalı ayrılıqçığa deñiştirdiler. Sentsov ve Kolçenkonıñ azat etilmesini Ukraina akimiyeti ve bütün dünya toplulığı talap ete. Rusiyeden bilen siyasiy mabüsiniñ azat etilmesi talabınen aktsiyalar ötkerile. Sentsovnı azat etmege kinostudiya vekilleri talap ete. Его отпустить. Sadece rejissör olğanı içün azat etmek. Kremlniñ reineleri olıp, olar bir yıl ve üç ay ükmüni bekledi. Oleg Sentsov 20 yıl apis cezasına mahküm etildi. Aleksandr Kolçenko ise 10. Sahte ve uydurma davanıñ ükmüne olar aman mahkeme zalında cevap berdi. Слава и воля. Самый страшный грех на земле. Ulu rus yazıcısı Bulgakov yazdı ki, eñ qorqunçlı günah qorqaqlıq etmektir ve men onen razım. Hainlik ise bu qorqaqlıqnıñ bir çeşitidir. Ukraina siyasiy mabüslerini azat etmek içün areketlerini devam ete. Apishanede Oleg Sentsov açlıqnı ilân ete. O 145 kün devam etti ve sağlığına ğayet menfiy tesir etti. Keçken sene dekabr ayında Strasburgta Oleg Sentsovğa Saharov adına mukâfat berildi. Ukrainanıñ malümatlarına köre, Rusiye ilhaq etilgen Qırımda ve Donbassnıñ işğal etilgen bölgelerinde episi olıp tahminen 250 siyasiy mabüs ve arbiy esir ukrainler. Qırımda Ekinci cian cenkiniñ abidesi bozuldı. Abidege qırımtatar askerleriniñ adları qoşulğanından üç kün keçken soñ belli olmağan şahıslar qırımtatar adlarınen taşlarını parladı. Bunı Crimean Tatars neşiri haber etti. Qırımtatarlarnıñ adları mayısnıñ altısında qoşuldı. Mayısnıñ doquzında saba abideler parçalanğan alda oldı. Mamaşay köyündeki abidede 64 askerden 57si qırımtatar askeriniñ adı edi. Letoniya Seymi 1944 senesi qırımtatar halqı sürgünligini genotsid olaraq tanıdı. Letoniya parlamenti mebüsleriniñ beyanatında tarihiy menbalarınıñ malümatlarına esaslanaraq, sovetler akimiyeti Şuralar Sotsialistik Cumhuriyetler Birliginde ve o işğal etken topraqlarda yaşağan bir çoq halq ve etnik gruppalarnı maqsatlı olaraq genotsidke oğratmağa tırışqanı aqqında hulâsa çıqarmaq mümkün olğanı qayd etile. Bunıñ ile Letoniya Qırımnıñ qanunsız işğalini ve işğal akimiyetiniñ yarımadada qırımtatarlarğa qarşı zulum ve zorbalıq siyasetini nevbetçi kere takbih etti. Keriç boğazında Rusiye qanunsız sürette yaqalanğan ukrain deñizcileri altı yıl apis cezasına mahküm etile bile. Bu aqta Gamburgta mayısnıñ onunda Halqara deñiz uquq mahkemesiniñ oturışında ukrain delegatsiyasınıñ vekili Jonathan Gimblett dedi. Ukraina Rusiyeden zapt etilgen üç ukrain arbiy gemisi ve 24 deñizcisiniñ deral azat etilmesini talap ete. Bu, Halqara mahkemesi davanı baqqan vaqtında yaqalanılğan ukrainlerni qorumaq içün muvaqqat çareler. Kyiv Moskvanı üç arbiy gemi ve deñizcilerniñ zapt etkeninde ve Birleşken Milletler Teşkilâtınıñ deñiz uquq şartnamesiniñ bozğanında qabaatlay. Rusiye tarafı dava baqıluvında iştirak etmekten red etti. The court documents submitted by Ukraine on the eighth of May. Mayısnıñ sekizinde Ukraina bergen mahkeme vesiqaları Rusiye ukrain gemilerine qarşılıq köstermege, olarnı teşkermege devam etecegini tasdıqlay. Bunıñ ile bu vesiqalar Rusiye deñizcilerini sorğuğa çekmege ve altı yıl apis cezasına mahküm etmege ıntıluvlarını devam etecegini de tasdıqlay. Articles 95 and 96 of the Convention. Şartnameniñ 95 ve 96 maddelerinde yazıla, belli bir devletniñ olğan ve ticariy olmağan maqsatlarnen qullanılğan arbiy gemilerde başqa memleketlerden tiyilmemezligi bar. 2018 senesi noyabrniñ 25-nde Keriç boğazı yanında Rusiye mahsus hızmetleri Odesa limanından Azaq deñizi boyu Mariupol limanına yol tutqan Ukrainanıñ Berdânsk ve Nikopol katerlerine ve Yañı Qapu reyd bukserine ücüm etip, olarnı zapt etti. 24 ukrain deñizcisi endi beş ay devamında Rusiye esirinde, olar sıñırnı qanunsız sürette keçüvde esassız qabaatlanıla. Moskvadaki mahkeme olarnı iyünniñ soñuna qadar tevqifli qaldırdı. Ukraina ve halqara toplulığı Rusiyeden ukrain deñizcileriniñ azat etilmesini talap ete. Ürmetli seyirciler, bu daqiqağa bu soñki haberimiz edi. Daa da çoq haberlerni sizler UATV.UA saytımızda oquy bilesiñiz. UATV ile oluñız, özüñizge muqayt oluñız, sağlıqnen qalıñız, körüşkence.